الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موعدنا اليوم إن شاء الله تعالى مع اسمين جديدين من أسماء الله سبحانه وتعالى، ألا وهما اللطيف والخبير. Setelah beliau membuka dengan khutbatul hajah, kemudian beliau mengatakan, insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang dua nama Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Latif dan Al-Khabir. ويكون الرقم الذي نصل إليه هذا رقم 26 من أسماء الله الحسنى. Dan kita sudah sampai pada nama Allah yang ke-26. وسنتحدث عن هذين الاسمين يعني جميعا لأنهما تكرر ورودهما مجتمعين في القرآن الكريم. Kita akan membahas tentang dua nama ini sekaligus, ya Al-Latif Al-Khabir. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran dua nama ini senantiasa bergandengan di beberapa ayat. مثلا في سورة الأنعام قوله تعالى لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Sebagaimana di dalam surat Al-An'am Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Allah Subhanahu wa taala tidak akan bisa dilihat oleh penglihatan, namun Allah Subhanahu wa taala bisa mendapati penglihatan tersebut. Wa huwal latiful khabir, dan Allah Maha Latif, Maha lembut, Al-Khabir, Maha memiliki banyak pengetahuan. لا تدركه لا تحيط به. Tidak mencakup. Ya, la tudrikul absar artinya penglihatan tidak bisa meliputi Allah Subhanahu wa taala. واجتمع أيضا في سورة الحج في سورة لقمان والملك والأحزاب. Demikian pula dua ayat ini, dua nama ini dikumpulkan dalam surat Luqman, surat Al-Mulk, surat Al-Ahzab, Al-Hajj. فمعنى الخبير الذي أدرك علمه السرائر ما في نفوس الناس. Makna Al-Khabir adalah Allah Subhanahu wa taala ilmunya bisa mengetahui apa yang ada di dalam hati manusia. ومهما صغر الشيء يعني في هذا الكون فالله سبحانه وتعالى خبير به. Meskipun ada sesuatu yang sangat kecil sekali, Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengetahuinya. وقد تقدم الكلام في الدرس الماضي حول اسمه العليم. تكلمنا عن سعة علم الله عز وجل الذي لا تخفى عليه خافية. Dan pada kesempatan yang lalu kita telah membahas nama Allah yang hampir serupa dengan yang ini, yaitu Al-Alim. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, yang ilmunya meliputi segala sesuatu, sehingga tidak ada sesuatu pun yang tidak terlihat bagi Allah Subhanahu wa taala. أما معنى اسم اللطيف فله معنيان. Adapun arti dari Al-Latif itu ada dua. الأول بمعنى الخبير، وهو أنه سبحانه وتعالى علمه دق ولطف حتى أدرك السرائر والخفيات. Makna yang pertama, Al-Latif itu maknanya juga sama dengan Al-Khabir, yaitu Allah Subhanahu wa taala ilmunya bisa mengetahui sesuatu yang sangat detail, sangat kecil, sehingga Allah Subhanahu wa taala bisa mengetahui apa-apa yang tersembunyi dan rahasia-rahasia yang ada di dalam hati. أما المعنى الثاني فالمقصود الذي يوصل إلى عباده وأوليائه مصالحهم بلطفه. Adapun makna yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kelembutan kepada hamba-hambanya dengan karunia dan rahmat-rahmatnya.
يوصلها بلطفه وإحسانه من طرق لا يشعرون بها. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya kelembutan, kebaikannya dan dengan berbagai macam cara. فلطف الله سبحانه وتعالى بعبده هذا من الرحمة الخاصة. Dan kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya ini termasuk rahmat kasih sayang Allah yang khusus. فالرحمة التي تصل إليك يا عبد الله من حيث لا تشعر بها ولا تعرف أسبابها فهذا هو اللطف. Rahmat yang sampai kepada Anda wahai hamba Allah itu adalah merupakan al-lutuf, yaitu kelembutan dari Allah Subhanahu wa taala. وهذه ولاية خاصة تصلح بها أحوال العبد الظاهرة والباطنة. Dan ini adalah wilayah yang khusus yang mencakup kemaslahatan seorang hamba yang zahir ataupun yang batin. وكذلك تندفع بها جميع المكروهات من الأمور الداخلية والخارجية. Yang dengannya semua perkara-perkara yang dibenci, perkara-perkara yang tidak kita sukai akan terhindar dari diri kita. فيجد العبد أن أموره ميسرة وأن طريق الخير سهل فهذا كله من لطف الله. Maka seorang hamba bisa mendapati segala urusannya mudah dan segala perkaranya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini termasuk di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala. قصة يوسف عليه السلام كلنا يعرفها وكيف أن إخوانه كادوا له وهو صغير وأخذوه وألقوه في غيابة الجب ثم ما حدث في بيت عزيز مصر وراودته امرأة العزيز عن نفسها ثم كيد النساء ثم السجن. كل هذا حدث مع يوسف عليه السلام لكنه انقلب أخيرا إلى أشياء محمودة. Ya, kisah berkaitan dengan Nabi Yusuf alaihissalam kita semua telah mengetahuinya dan telah pernah membacanya atau kita semua telah mengetahuinya. Nabi Yusuf alaihissalam di saat kecilnya beliau didengki oleh saudara-saudaranya, kemudian saudara-saudaranya membuat makar ingin membunuh beliau, ingin bahkan memasukkan beliau ke dalam sumur. Ya, kemudian beliau juga mendapatkan ujian di saat berada di kerajaan seorang raja di Mesir, kemudian digoda oleh wanita, kemudian mendapatkan berbagai macam ujian-ujian. Namun pada akhir kisahnya Nabi Yusuf alaihissalam mendapatkan rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. ولهذا قال يوسف عليه السلام في آخر السورة إن ربي لطيف لما يشاء. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala Nabi Yusuf alaihissalam di akhir kisah tersebut berkata inna rabbi latiful lima yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha lembut terhadap apa-apa yang Dia kehendaki. يعني ما أصبح يوسف عليه السلام هو عزيز مصر وإخوانه الذين كادوا له جاءوا وخروا له سجدا. Yang mana Nabi Yusuf alaihissalam di saat itu sudah menjadi penguasa di Mesir. Ya, sementara saudara-saudara yang dahulu pernah menjahili dia, pernah mengganggu dia kemudian dirangkul sama beliau dan dimuliakan juga di Mesir. فهذه الأشياء حصلت بلطف الله سبحانه وتعالى له فاعترف بهذه النعمة. Maka semua yang terjadi ini, kenikmatan-kenikmatan yang beliau rasakan ini beliau mengakui bahwa itu semua adalah di antara lutufnya Allah, itu di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. ولطف الله سبحانه وتعالى بعبده واسع جدا وأبوابه كثيرة. Dan kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya itu sangat luas sekali dan banyak sekali pintu-pintunya. فمن لطف الله عز وجل بعباده المؤمنين أن يتولاهم بلطفه فيخرجهم من الظلمات إلى النور. Di antara bentuk kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya adalah Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju ke cahaya. من ظلمات الجهل والكفر والبدع والمعاصي إلى نور العلم والإيمان والطاعة.
Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan hamba-hamba yang beriman dari kegelapan kekafiran, kegelapan maksiat, kegelapan kesesatan, kegelapan bid'ah, kegelapan kesesatan, kemudian mengeluarkan mereka dari kegelapan-kegelapan itu menuju kepada terang benderangnya cahaya hidayah. ومن لطف الله عز وجل بعباده يعني بأوليائه أن يقيهم طاعة أنفسهم الأمارة بالسوء. Di antara karunia Allah Subhanahu wa taala, di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya adalah Allah menjaga mereka agar tidak mentaati nafsu yang senantiasa memerintahkan untuk melakukan kejelekan. فلا يتبعوا أهواءهم. Sehingga mereka tidak mengikuti hawa nafsu mereka. ويصرف عنهم السوء والفحشاء مع توافر أسباب الفتنة. Dan Allah Subhanahu wa taala memalingkan hamba-hambanya tersebut dari perbuatan jelek dan perbuatan keji, kemaksiatan-kemaksiatan. Sementara kondisi yang terjadi adalah banyaknya wasilah-wasilah menuju kepada kemaksiatan tersebut. فيمن الله سبحانه وتعالى على عباده بلطفه ونور إيمانه فتكون نفوسهم مطمئنة. Maka Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kepada hamba tersebut dengan kelembutannya dan cahaya iman yang ada pada hatinya sehingga dia pun senantiasa taat kepada Allah dan menjauhi maksiat. وصدورهم منشرحة للطاعة. Dan hati mereka terbuka atau lapang dengan ketaatan. ومن لطف الله يعني مع كثرة الشهوات وأن تجد شابا ينشأ على طاعة الله عز وجل ولا يلتفت إلى هذه الشهوات فهذا من لطف الله عز وجل في زماننا. Di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala pada zaman kita adalah kita mendapati adanya seorang pemuda yang hidup dalam rangka beribadah, tumbuh hidup beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berpaling dari bentuk semua syahwat-syahwat. Padahal syahwat-syahwat pada zaman kita sangat banyak sekali tersebar. ومن لطف الله بعباده أن يقدر أرزاقهم بحسب علمه ومصلحتهم. Dan di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala adalah Allah menentukan rezeki-rezeki hambanya sesuai dengan kadar kebutuhan mereka dan kemaslahatan mereka. لا بحسب إرادتهم. Bukan berdasarkan keinginan mereka masing-masing. فقد يريد الناس شيئا وغيره أصلح منه. Kadang seorang manusia menginginkan satu perkara, sementara yang lebih baik baginya adalah perkara yang lain. وهذا من لطف الله عز وجل. Dan ini di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala. قال تعالى الله لطيف بعباده يرزق من يشاء. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu latifun bi'ibadihi. Allah lah yang maha lembut kepada hamba-hambanya, yarzuqu ma yasha. Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada orang yang Dia kehendaki. وكذلك من لطف الله عز وجل بعباده أن يقدر عليهم أنواعا من المصائب والابتلاءات والأمراض. Di antara bentuk lembutnya Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kepada hambanya bentuk-bentuk musibah, berbagai macam musibah, berbagai macam ujian dan berbagai macam penyakit. فهذه المصائب تكفر الذنوب وترفع الدرجات. Kemudian musibah-musibah inilah yang akan menghapus dosa-dosa hamba tersebut dan akan mengangkat derajat-derajat mereka. ومن لطف الله عز وجل بعبده أن يقدر له أن يتربى في ولاية أهل الصلاح والعلم والإيمان. Dan di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya adalah Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan mereka untuk tumbuh bersama hamba-hambanya yang beriman. ليكتسب من أدبهم وتأديبهم. Agar dia bisa mempelajari dari adab-adab mereka dan pelajaran-pelajaran atau ilmu dari mereka. وأن ينشأ بين أبوين صالحين.
Dan di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba adalah dia tumbuh dari dua orang atau dua ayah dan ibu yang kedua orang tua yang saleh, وأن يكون في مجتمع صالح. dan dia berada di masyarakat yang saleh. فهذا من أعظم اللطف بالعبد. Maka ini di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala yang paling besar bagi hambanya. وكذلك من لطف الله بعبده أن يجعل رزقه حلالا. Di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala adalah Allah menjadikan rezeki bagi kita rezeki yang halal. وأن يرزقه القناعة بما آتاه. Mengaruniakan kepadanya sifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. فالذي يصرف الناس خاصة في زماننا هذا عن العبادة والطاعة هو جمع المال. Yang banyak memalingkan manusia dari beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah mengumpulkan harta. Yang mengumpulkan harta ini banyak memalingkan seseorang dari beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. والواجب أن يشتغل العبد بما خلق له وهو عبادته سبحانه وتعالى. Sedangkan yang wajib adalah seorang hendaknya sibuk dengan melakukan apa yang atau melakukan tujuan dia diciptakan di muka bumi ini. Yaitu tujuan dia diciptakan di muka bumi ini adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadah kepadaku. فالواجب على الإنسان أن يتعلم العلم الشرعي وليعمل عملا صحيحا وتكون عبادته صحيحة كما يحب الله ويحب رسوله صلى الله عليه وسلم. Maka wajib bagi seorang hamba untuk mempelajari agamanya, mempelajari syariat-syariatnya, sehingga dia mentaati Allah Subhanahu wa taala dan mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang dicintai oleh Allah dan Rasul-Nya. كذلك من لطف الله بعبده أن يقيض له قرناء صالحين. Dan di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala adalah dia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala teman-teman yang saleh. يعينونه على الخير ويشدون أزره في سبيل الاستقامة. Yang membantu dia untuk melakukan kebaikan dan memotivasi dia untuk istiqamah. والبعد عن سبيل الهلاك والانحراف. Dan jauh dari jalan-jalan kehancuran dan kesesatan. وكذلك من لطف الله سبحانه وتعالى بعبده أن يرزقه الصبر على المصائب. Di antara karunia atau kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya adalah Allah memberikan karunia, memberikan rezeki kepadanya kesabaran dalam menghadapi musibah. فإذا رأينا إنسانا أصيب بمصيبة وكان صابرا عليها نعلم أن هذا الصبر من لطف الله عز وجل به. Apabila kita melihat ada seseorang yang ditimpa musibah, kemudian dia sabar menghadapinya, maka kita bisa mengetahui, kita memastikan bahwa itu adalah di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba tersebut. المسلم الذي يعني يعرف معنى اسم الله أو اسم الله عز وجل اللطيف الخبير تجده دائما مطمئن القلب. Seorang muslim yang memahami dan mengetahui dua makna dari nama Allah Subhanahu wa taala ini, yaitu Al-Latif dan Al-Khabir. Allah Maha lembut dan Maha mengetahui, maka hatinya akan senantiasa tenang. يعلم أن أمره كله له خير. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Dia tahu bahwasanya semua keadaan yang dia lakukan, semua keadaan yang dia alami itu semuanya kebaikan, adalah merupakan kebaikan. Apabila dia ditimpa musibah, dia akan bersabar. Apabila dia ditimpa sesuatu yang membahagiakan dia, maka dia akan bersyukur. عندنا من أسماء الله عز وجل التي فيها الرجاء العفو، اسم العفو، واسم الغفور، واسم الغفار، والتواب. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang mengandung
العفو والغفور. Yang mengandung harapan bagi kita. Kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu memiliki nama Al-Afu. Allah Maha memaafkan. Wal Ghaffar, Allah Subhanahu wa taala Maha memberi ampunan. Wal At-Tawwab, Allah Subhanahu wa taala Maha menerima taubat. فالعفو هو الذي يمحو السيئات ويتجاوز عن المعاصي. Al-Afu itu Allah Subhanahu wa taala memaafkan semua kesalahan, semua perbuatan dosa. والعفو قريب في المعنى من الغفور. Dan makna al-afu ini hampir mirip atau dekat maknanya dengan al-ghafur. لكنه أبلغ من الغفور. Namun makna al-afu ini lebih dalam lagi, lebih luas. فالغفران يعني معناه ستر الذنب. Al-ghufran, ampunan itu artinya adalah menutupi dosa. والعفو معناه أنه يمحو الذنب. Adapun al-afu, memaafkan, itu artinya Allah Subhanahu wa taala dialah yang akan menghapus dosa tersebut. والمحو أبلغ من الستر. Sedangkan menutup itu lebih menghapus itu lebih lebih sempurna daripada menutup saja. أما معنى التواب فهو الذي يتوب على من يشاء من عباده بالتوفيق للتوبة. Adapun nama At-Tawwab, maka maknanya adalah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hidayah kepada seorang hamba untuk bertaubat. كما قال تعالى ثم تاب عليهم ليتوبوا. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma taba 'alaihim liyatubu." Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada mereka untuk bertaubat sehingga mereka pun bertaubat. فالله هو الذي يوفق العبد للتوبة. Maka Allah lah yang memberikan taufik, memberikan hidayah kepada seseorang untuk bertaubat. وهو الذي يقبل التوبة من عبده. Dan Allah lah yang menerima taubat dari hambanya. قال تعالى وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa huwal ladzi yaqbalu taubata 'an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at." Dan dialah Allah yang menerima taubat dari hamba-hambanya. Wa ya'fu 'anis sayyi'at, dan Allah lah yang memaafkan semua kesalahan. وعفو الله عز وجل ومغفرته وسعت المخلوقات والذنوب والجرائم. Maafnya Allah Subhanahu wa taala memaafkan dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni itu mencakup semua dosa-dosa. فالله عز وجل لا يزال يعفو ويتجاوز عن السيئات. Maka Allah Subhanahu wa taala senantiasa dan terus-menerus memaafkan dan mengampuni dosa-dosa. قال تعالى إن الله كان عفوا غفورا. Allah berfirman, "Innallaha kana 'afuwan ghafura." Sesungguhnya Allah Maha memaafkan lagi Maha mengampuni dosa. وهذا كثير في القرآن. Dan ini banyak sekali dalam Al-Qur'an. والمخلوقات أي الإنس والجن يقع منهم الخطأ وتقع منهم المعاصي. Semua makhluk, baik manusia ataupun jin, mereka pasti melakukan kesalahan dan melakukan dosa. وهذه المعاصي تقتضي العقوبات المتنوعة. Dan maksiat inilah yang akan mengharuskan adanya siksaan, adanya siksaan. Ya, adanya siksaan. ولكن عفو الله سبحانه وتعالى ومغفرته تدفع هذه العقوبات. Namun maafnya Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah Subhanahu wa taala sudah mengampuni, maka inilah yang akan menolak siksaan tadi. قال تعالى ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ما ترك على وجه الأرض من أحد. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau yu'akhidullahu an-nasa ma kasabu bima kasabu." Seandainya Allah Subhanahu wa taala menyiksa manusia dengan karena apa yang mereka lakukan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyisakan satu orang pun di muka bumi ini. وثبت في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله
إنهم ليدعون له ولدا وإنه ليعافيهم ويرزقهم. Di dalam hadis sahih yang diriwayatkan dari Abu Musa al-Asy'ari, Rasulullah SAW bersabda, tidak ada yang lebih sabar daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu para hambanya mengatakan Allah memiliki anak. وإنه ليعافيهم ويرزقهم. Namun Allah Subhanahu wa taala tetap memaafkan mereka dan memberikan kesehatan mereka dan memberikan rezeki kepada mereka. اتخاذ الله الولد كما وصفه في آخر سورة مريم لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إلى آخر الآيات. Dan mengatakan Allah Subhanahu wa taala memiliki anak, ini dosa yang sangat besar sekali. Ya, perkataan yang sangat besar sekali. Di akhir surat Maryam Allah Subhanahu wa taala mengatakan laqad ji'tum syai'an idda. Sungguh kalian telah melakukan atau membawa sesuatu yang sangat besar, dosa yang sangat besar. Perkataan yang sangat besar. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ard. Hampir-hampir hampir-hampir langit itu runtuh, ya, runtuh. Kemudian bumi, hampir-hampir gunung itu meledak dan bumi pun akan pecah. Kenapa? Disebabkan karena perkataan yang besar ini. Ya, mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki anak. Ini dosa yang sangat besar sekali. وعفو الله عز وجل أيها الإخوة نوعان. النوع الأول كما عرفنا عفوه العام عن المجرمين والكفار بأن يدفع عنهم العقوبة ويبسط لهم الدنيا ويعطيهم من نعيمها. Maafnya Allah Subhanahu wa taala ini ada dua macam. Ada maaf yang umum, ya, maaf yang umum ini mencakup semua. يعفو عن جميع المجرمين من الكفار وغيرهم. Allah Subhanahu wa taala memaafkan semua orang-orang yang berbuat dosa seperti orang-orang kafir ataupun yang lainnya. Ini secara umum. نرى الكفار الآن يعني يعيشون في هذه الدنيا ويتمتعون ولا يعذبون. هذا من عفو الله عنهم ولطفه ويؤخر حسابهم إلى يوم القيامة. Kita sekarang bisa melihat orang-orang kafir, mereka hidup dengan tenang. Ya, hidup seperti tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini diantara bentuk maafnya Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala tidak menyiksa langsung di dunia ini. ولذلك قال الله عز وجل لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, janganlah engkau tertipu dengan kehidupan orang-orang kafir di negeri-negeri ini. Mata'un qalil, itu adalah kenikmatan yang sedikit. Summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kemudian mereka akan masuk ke dalam neraka jahanam. Itulah tempat kembali mereka dan itulah tempat yang paling buruk. النوع الثاني العفو الخاص وهي مغفرته سبحانه وتعالى للتائبين والمستغفرين والداعين والعابدين. Yang kedua adalah maaf Allah Subhanahu wa taala yang khusus, yaitu Allah Subhanahu wa taala memaafkan orang-orang yang bertaubat, orang-orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala ta'ala قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah wahai Nabi Muhammad, wahai hamba-hambaku yang beriman. Katakanlah wahai hamba-hambaku yang berlebih-lebihan terhadap dirinya mereka sendiri, yang melakukan banyak perbuatan dosa. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah kalian putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wa nusus الكتاب والسنة كثيرة جدا في قبول توبة الله على عباده من أي ذنب كان. Dan banyak sekali nas dalam Al-Quran dan Sunnah yang menjelaskan tentang bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengampuni atau menerima taubat. Apapun dosanya, kalau dia bertaubat Allah sebenarnya akan menerimanya. ولو لقي العبد ربه سبحانه وتعالى بملء هذه الأرض
ذنوبا ومعاصي وبلغت ذنوبه إلى السماء ثم استغفر الله عز وجل فإن الله يغفر له ولا يبالي. Seandainya seseorang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa dosa yang sangat banyak, dosa sepenuh bumi, bahkan kemaksiatan-kemaksiatan yang banyak sehingga menumpuk sampai langit sana, yang sangat banyak sekali. Kemudian kalau dia datang dengan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. لكن هذا بشرط ألا يشرك العبد بالله سبحانه وتعالى شيئا. Namun hal itu dengan syarat, yaitu apa? Dia jangan sampai berbuat syirik, jangan sampai menyekutukan dengan Allah Subhanahu wa taala sesuatu pun. من عفو الله عز وجل بعباده أن الحسنات يذهبن السيئات. Di antara maafnya Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala akan mengganti perbuatan jelek, dosa-dosa itu dengan kebaikan. فالإنسان الذي يعمل السيئات Keliru terjemahnya. Yang benar adalah di antara maafnya Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala menjadikan amal-amal saleh, amal-amal kebaikan itu akan menghapus dosa-dosa. فالإنسان يعمل السيئات ولكن عليه أيضا أن يكثر من الحسنات فإن الإكثار من الحسنات يمحو هذه السيئات. Ya. Manusia dia pasti akan melakukan kesalahan, melakukan perbuatan dosa. Namun hendaknya dia memperbanyak juga perbuatan kebaikan, perbuatan amal saleh. Sehingga dengan amal saleh itulah Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan dosa-dosa tadi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan iringilah perbuatan yang dosa itu dengan perbuatan yang baik, itu perbuatan amal saleh. Maka amal saleh tadi, perbuatan yang baik itu akan menghapus perbuatan dosa tadi. كذلك من عفو الله عز وجل أن المصائب التي تصيب العبد في نفسه أو في ولده أو في ماله أنها تكفر سيئاته. Di antara sikap maafnya Allah Subhanahu wa taala adalah bahwasanya semua musibah yang menimpa diri kita, menimpa anak kita, menimpa harta kita atau keluarga kita, itu semuanya akan menghapus dosa-dosa. ومن عظيم عفو الله عز وجل أنك تجد المرأة والإنسان من ألد أعداء الله فيشرح الله صدره فيهديه للإسلام وهذا بعفو الله. Di antara bentuk besarnya maaf Allah Subhanahu wa taala adalah kita bisa melihat adanya orang-orang yang mereka awalnya adalah orang-orang yang sangat menentang Allah Subhanahu wa taala, banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membukakan hatinya dan dia menjadi orang yang baik dan bertaubat kepadanya. هذه الأسماء العظيمة من أسماء الله العفو الغفور الغفار التواب تجعل الإنسان يلازم الاستغفار لله عز وجل. Nama ini itu Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ghaffar, At-Tawwab, itu Allah SWT Maha mengampuni, Maha memaafkan, Maha menerima taubat. Itu akan menjadikan kita senantiasa meminta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. وطلب العفو ودوام التوبة. Yang meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa bertaubat kepadanya. ويرجو مغفرة الله عز وجل. Mengharap ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. ولا يقنط من رحمة الله. Dan dia tidak akan putus asa dari karunia kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. مهما كان ذنبه عظيما. Meskipun dosanya sangat besar. فالله عز وجل عفو غفور. Maka Allah Subhanahu wa taala Maha memaafkan dan Maha mengampuni. وهنا حديث عظيم أخرجه الإمام البخاري في صحيح وكذلك الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام فيما يحكيه عن ربه عز وجل قال أذنب عبد ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي رب اغفر لي فقال تبارك وتعالى عبدي أذنب ذنبا
فعلم أن له ربا يغفر بالذنب ويأخذ بالذنب، ثم عاد فأذنب فقال أي رب اغفر لي ذنبي، فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب اعمل ما شئت فقد غفرت لك. هذا الحديث يبين أن الإنسان يعني هذا العبد يذنب ويتوب. لماذا يتوب؟ لأنه يعلم أن له رب، وأن هذا الرب يعفو للتائب ويعاقب من لم يتوب. فكان كل مرة يغفر له الله عز وجل، واعمل ما شئت فقد غفرت لك، أي ما دمت تائبا أواها منيبا، فإن الله عز وجل رحمته عفو غفور. Ada sebuah hadis yang agung, yang sangat besar sekali, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahihnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan hadis ini, menceritakan firman Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis apa? Hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Adznaba 'abdun dzanban." Ada seorang hamba yang melakukan perbuatan dosa. Lalu dia mengatakan, Allahumma ighfirli dzambi. Ya Allah, ampunilah dosaku. Maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, Aznaba 'abdi dzanban. Seorang hambaku melakukan perbuatan dosa. Fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzanba. Lalu dia mengetahui bahwasanya dia memiliki Rabb, memiliki Tuhan yang mengampuni dosa. Dan akan menyiksa dengan dosa tersebut. Kemudian seorang hamba tadi dia kembali melakukan perbuatan dosa. Lalu dia berdoa, Ya Rabbi firli dzanbi. Ya Allah, ampunilah dosaku. Maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, Abdi aznaba dzanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzanba wa ya'khudhu bidzanbi. Hambaku melakukan perbuatan dosa dan dia tahu bahwa dia memiliki Tuhan yang akan mengampuni dosanya dan akan menyiksa dengan dosa tersebut. Kemudian hamba tersebut kembali melakukan perbuatan dosa dan dia mengatakan, Ay Rabbi ighfirli dzanbi. Wahai Rabbku, ampunilah dosaku. Maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, Aznaba dzanbi dzanban. Aznaba. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ada seorang hambaku yang berbuat dosa. Kemudian dia tahu bahwasanya ada Tuhan yang akan mengampuni dosanya dan akan menyiksa dengan dosa. I'mal ma syi'ta faqad ghafartu lak. Lakukan apa yang kau inginkan, maka sungguh aku telah mengampuni engkau. Artinya artinya lakukan apa yang kau inginkan selama engkau masih selama engkau selalu bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. هذه الأسماء كلها كما قلنا تجعل العبد دائما يرجع إلى ربه ويستغفر من ذنبه. Nama-nama yang telah kita bahas itu akan membuat kita senantiasa meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan membuat kita menjauhkan diri dari perbuatan dosa. ويجعل الإنسان يفر إلى الله عز وجل. Dan membuat seorang manusia senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, berlari menuju Allah Subhanahu wa taala. فالإنسان إذا خاف من أحد فإنه يفر منه يهرب منه، إلا الله عز وجل إذا خافه العبد فإنه يفر إليه يستغفره ويتوب إليه ويدعوه أن يغفر ذنبه. Apabila ada seseorang yang takut kepada orang lain, biasanya dia kabur, berlari dari orang, menghindari orang tadi. Namun berbeda dengan Allah Subhanahu wa taala. Seorang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala maka hendaknya dia berlari menuju Allah Subhanahu wa taala dalam rangka apa? Bertaubat kepadanya, kembali kepadanya. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بعفوه
وأن يكرمنا بغفرانه وأن يتوب علينا إنه هو التواب الرحيم. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengaruniai kepada kita maafnya Dia dan ampunannya dan taubatnya. إنك أنت التواب الرحيم. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha menerima taubat lagi Maha Penyayang. نعم. Ya, sudah pertanyaan selanjutnya. Siapa ini? Kanan kiri. Ya, تفضل. Orang yang bertobat dan belum maafkan, apakah itu juga bisa dihapus? Bisa kemudian Ya. orang yang bertobat dan belum maafkan, atau dia masih bisa dihapus? Bisa kemudian Siksa kubur. Idza aznaba dhanban wa 'afa 'anhu aw taba 'alayhi hal hadha yamhu hisabahu fi aw 'adabahu fi qabr. عذاب القبر أمر غيبي، عذاب القبر أمر غيبي، يعني ورد في بعض النصوص أن هناك عذاب لبعض ذنوب مخصوصة، فهل هو ذنب عام؟ فهل هو عذاب عام أو عذاب خاص؟ الله أعلم. لكن التوبة تجب ما قبلها، بل إن الإنسان إذا أذنب وتاب توبة نصوحا فإن تلك السيئات تبدل حسنات. Ya, azab kubur ini adalah perkara yang gaib. Ya, kita tidak bisa mengetahui secara detailnya. Kemudian ada beberapa dosa memang yang akan menyebabkan ada dosa-dosa khusus yang akan menyebabkan siksa dalam kubur tersebut. Namun secara umum apabila seseorang sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kejelekan tersebut akan berubah menjadi kebaikan. Ya, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuninya. Wallahu a'lam. وأخذنا يعني معنى اسم العفو أن يمحو، فإذا ما حذن فلا يحاسب عليه الإنسان. Dan kita telah membahas dari masalah nama Allah Subhanahu wa taala Al-Afu, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengampuni dosa dan menghapus dosa. Apabila Allah Subhanahu wa taala sudah mengampuni, sudah memaafkan, sudah menghapus dosa tersebut, maka tidak ada hisab lagi. Tidak ada siksa lagi di alam kubur tadi. Allah. Apabila istilahnya kita sebagai hamba Allah selalu melakukan dosa yang berulang-ulang, dosa yang sama, misalnya kita gibah, makan riba, berzina, dan mencuri dan segala macam, dan berulang-ulang seperti itu, harus tobat, tobat lagi sebanyak-banyaknya, benar-benar. Maksudnya apakah akan terus ampunan itu ada, tobat Allah itu ada? Apakah ada kayak ketika misalkan orang itu terus mengulang-ulangi, Allah tidak memaafkan. Tapi ketika benar-benar tobat yang benar-benar dan tidak mengulangi, baru Allah. Apakah seperti itu? Itu yang pertama. Yang kedua, yang kita tahu seperti doa yang waktu di bulan Ramadan di sebuah dalil, Allahumma inni aku untuk itu aku menghapus itu kan maksudnya untuk menghapus, Allah melupakan semua dosa yang ada di buku kita. Berarti kita apakah bersih? Maksudnya bersih, lebih bersih, maksudnya nggak ada dosa lagi, bagaimana? إذا أذنب العبد ذنبا ويكرر هذا الذنب ويتوب يكرر مثلا يأكل الربا أو يزني أو يغتاب الناس ثم يتوب ثم يعود ثم يأتي، هل هناك حد محدد؟ يعني هل هناك حد أن الله لا يغفر أو لا يتوب عليه، أم أن الله يتوب عليه وإن تكرر الذنوب؟ نعم، الذنب الذي يذنبه الإنسان إما أن يكون ذنبا في حق الله عز وجل، وإما أن يكون ذنبا في حق المخلوق. فإن كان الذنب في حق الله عز وجل فهذا الذنب هو الذي يغفره الله سبحانه وتعالى مهما تكرر من الإنسان، طالما أنه يستغفر ويتوب فإن الله يتوب عليه. لكن لابد في هذه التوبة تكون توبة صادقة، والتوبة الصادقة كما يذكر أهل العلم لها شروطها 3: أن يقلع عن الذنب، أن يعزم ألا يرجع إلى الذنب، أن يندم على هذا الذنب. ترجم.
ترى تضيع. Dosa kerabat. نسيت؟ لا. طيب. Dosa yang dilakukan oleh hamba itu ada dua macam. Ada dosa yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala saja, ada dosa yang berkaitan dengan hak manusia. Kemudian kalau yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala saja, maka Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa mengampuni taubat dan menerima taubatnya meskipun itu berulang-ulang. Dan syaratnya sebagaimana di sebagian para ulama itu ada 3. Itu syarat bertaubat dari dosa yang berkaitan dengan hak Allah saja itu ada 3. Pertama adalah seorang pertama menyesali dosa tersebut. Kemudian tidak mau bertekad untuk tidak melakukannya lagi. Yang ketiga baru berusaha untuk menjauhi maksiat tadi. Dan kalau 3 syarat ini terterima maka tobatnya diterima. Tapi kalau nggak terwujudkan maka tidak diterima. وإذا كان هذا الذنب له علاقة في الإنسان فهنا يزيد شرط رابع وهو أن يعني يتحلل من هذا الذنب في الإنسان. إذا أخذ مالا عليه أن يعيد المال، إذا غشه أن يعني يرد له ما غش ونحو ذلك بشرط ألا يترتب على ذلك مفسدة كبيرة. Adapun dosa yang berkaitan dengan hak manusia, maka selain yang 3 tadi ditambah 1 lagi, yaitu hendaknya dia minta kehalalan kepada orang yang bersangkutan. Misalnya kalau kita mengambil atau mencuri barangnya orang lain, maka kita kembalikan barang tersebut. Kita misalnya menipu orang lain, mencuri, mengambil harta orang lain, maka kita minta kehalalannya. Ya, itu syarat yang keempat. Namun kalau dengan syarat lagi, kecuali kalau akan menimbulkan sesuatu yang lebih parah dari hal itu, maka cukup dengan istighfar. فمثلا لو أخذ يعني شخص من آخر مالا بغير حق وأراد أن يرجع هذا المال ويترتب على إرجاع هذا المال يعني مصيبة أكبر، كان هناك محكمة، كان هناك سجن أو نحو ذلك، فهنا يرجع المال بطريق غير مباشر. إن استطاع أن يرجعه بطريق غير مباشر أرجعه أو يتصدق به عن هذا الرجل. Sebagai contoh, kalau misalnya ada seseorang yang mencuri hartanya orang lain, kemudian kita hendaknya kalau mau tobatkan harus dikembalikan. Namun kalau kita melihat ternyata kalau saya kembalikan harta ini kepada dia langsung dan dia tahu, maka khawatirnya nanti kita akan dibawa ke hakim, ke kejaksaan atau mahkamah, kejaksaan, kemudian nanti akan dipenjara atau akan ditimpa musibah yang lebih besar. Maka kalau kita melihat seperti itu kondisinya, khawatir lebih parah lagi kondisinya, maka tidak mengapa kita kembalikan harta itu, tetap cuma dengan cara yang tidak langsung. Atau kita bersedekah dengan harta yang kita ambil tadi dengan nama orang tadi. Ya, saya bersedekah, ya Allah, saya sedekah ini untuk fulan, pahalanya kasihan fulan. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني السؤال الأول في ليلة القدر أنك عفو تحب العفو عنا هل هذا يعفو جميعا؟ Inna Allah innaka afuwwun tuhibbul afwa. Itu menghapus semua dosa. Jadi bersih, kita udah enggak ada dosa lagi. Maksudnya kita jadi kayak anak bayi lah, cara yang begitu. Hal yang Allah ya'fu jami'a dzunub hatta nahnu ka waladin wulidat kayyumi waladat. هو لا شك أنه يمحو صغائر الذنوب. أما إن كان هناك كبائر فالكبائر يشترط فيها التوبة، فإن لم يتب من الكبيرة فلا تغفر له. Itu yang dimaksud memaafkan semua itu. Intinya itu menghapus atau memaafkan semua dosa-dosa, namun dosa-dosa yang kecil. Adapun dosa-dosa besar maka itu harus dengan taubat yang khusus. والله sudah 1 menit خلاص. Baik. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
saya belajar. Kita belajar asar. Silakan. Silakan Syekh Syarif.